realiza parseria ida-ne'e, atu bele lori espetákulu mundiál ida-ne'e ba ema hotu iha ida-idak nia uma. Futeból hanesan atividades ne'ebé atrai ema barak nia atensaun. Ita timoroan iha paixaun boot tebetebes ba futeból. Ita iha Timor, futeból nia dezenvolvimentu sei la'o neineik, mezmu nune'e nunka hamenus ita-nia paixaun ba atividades desportu ida-ne'e, ne'ebé ema dehan futeból. Tanba ne'e, lori Federasaun Futeból Timor-Leste nia naran, ha'u hakarak konvida timoroan hotu atu asiste espetákulu mundiál ida-ne'e, eventus desportiva ne'ebé boot liu iha mundu, ho espíritu desportivu. Tuur hamutuk hodi asiste, kada ida apoia nia nasaun ka ekipa ne'ebé nia sente nia hakarak apoia ka nia hadomi. Maibé manán ho lakon sira ne'ebé mai husi rezultadu labele hafahe ita iha Timor. Pelo contrário, atividades ida-ne'e husu atu ita hotu asiste ho haksolok, atu uni liután ita. Ha'u lembra, iha momentus difisil tinan hira ba kotuk, kuandu ita fó sai atividades desportiva, espetákulu mundiál, maibé Euro, Copa Euro nian, iha momentu difisil ida-ne'ebá, konsege uni ita timoroan hotu. I ha'u fiar katak ho atividades ida-ne'e tan sei lori euforia foun ida iha ita-nia sosiedade. Aproveita biban ida-ne'e ba foin-sa'e sira, ba pratikante desportu futeból sira, atu haree espetákulu mundiál, Copa Mundiál ida-ne'e, hodi aprende buat barak liután husi buat ne'ebé sei akontese durante Copa Mundiál 2026 nian. Iha regras foun ne'ebé sei mós implementa iha Copa Mundiál ida-ne'e. Tan ne'e la'ós de'it pratikante desportu sira hanesan jogadores maka tenke fó atensaun barak liu, maibé mós ba árbitru sira, tanba regras foun barak sei hamosu iha durante jogu Copa Mundiál 2026 nian. Copa Mundiál 2026 sei halo iha país tolu, iha Nova Iorke, iha Estadus Unidus, deskulpa, iha Kanadá, no mós iha Méxiku. Copa Mundiál, eventus boot, ita sempre iha tinan haat-haat, ema hotu-hotu hakarak asiste, no sai sasin, no haree, akompaña istória ida-ne'e. Istória ba kampiaun mundu nian. Tanba ne'e, mai ita haksolok hamutuk, halibur hamutuk hanesan família, hanesan amigus, iha uma, iha fatin públiku sira, hanesan bar, restaurante, maibé asiste hodi bele sai parte ka sai sasin ba kampiaun foun ne'ebé sei eziste iha hanesan Copa Mundiál de agora ne'e. Portantu, lori mós Federasaun Futeból Timor-Leste nia naran, hakarak agradese ba Etotelco, no mós SECOM, ba servisu hamutuk ida-ne'e, tanba só hanesan ne'e de'it maka ita bele lori eventu ida-ne'e ba to'o ida-idak nia uma. I agradese dala ida tan, no hakru'uk boot, lori Federasaun Futeból Timor-Leste nia naran, agradese ba instituisaun rua ne'e, ida empreza privada, ida instituisaun públika, liuhusi kanál sira ne'ebé ita iha ona iha ita-nia rain, RTTL, Etotelco, plataforma por assinatura, la asiste de borla, maibé iha RTTL, ita bele asiste de borla, i foin daudaun mós, resentemente, ita halo tan akordu ida ho Timor Telecom, atu fó mós liuhusi plataforma OTT. Portantu, iha opsaun tolu kedas, ba sosiedade timoroan hotu, atu bele iha asesu ba Copa Mundiál 2026 nian. Portantu, mai ita haksolok hamutuk hodi asiste no akompaña espetákulu mundiál Copa Mundiál 2026 nian. Kolega sira, ha'u hanoin, dala ida tan ha'u agradese tanba mai husi médias konvensionais ne'ebé iha, mai mós plataforma dijitál sira, ha'u lori governu nia naran agradese ba kolega sira, i ita hein katak ita-boot sira iha dia 11 ba oin, to'o dia 19 de julho, ita-boot sira sei sai nafatin mós hanesan ponte, ponte ne'ebé di'ak, ne'ebé transmite ba públiku, sosiedade tomak kona-ba festa mundiál ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, karik, dia 11 iha ne'ebá, mas ita iha ne'e dia 12. Dia 12. Ita kalan boot. Ita kalan, madrugada. Madrugada. Ne'ebé, hanesan kolega sira bele sai ponte informasaun ba sosiedade atu akompaña. Liuliu kona-ba kalendáriu sé-sé mak joga. Ha'u hanoin iha, ita bele asesu iha internet, iha kalendáriu kompletu, sé mak joga aban, sé mak joga dadeer, sé mak joga kalan, sé ita. Primeiru, RTTL kanál ofisiál Estadu nian. Ne'e primeiru. Segundu, RTTL ho Eto Telco ne'e servisu hamutuk kleur ona. Uluk iha Copa Europa, Euro Cup, ne'e mós RTTL servisu hamutuk ho Eto Telco tiha ona, i iha rezultadu ne'ebé di'ak. I iha kompetisaun ne'ebé atu hetan transmisaun ne'e, ne'e RTTL la tuir. Só Eto de'it maka hetan direitu transmisaun ne'e. Maibé tanba Eto iha de'it nia kanál plataforma ne'ebé ke karik presiza, iha nia kapasidade ne'ebé karik ladún bele sai nakloke ba barak, komunidade barak liu, entaun servisu hamutuk ida-ne'e. Entaun servisu hamutuk ne'e, ne'e objetivu prinsipál ne'e oinsá mak bele fó asesu luan liu ba iha públiku, ba sosiedade atu bele akompaña festa mundiál, Copa Mundiál ne'e ho di'ak liu i bele iha ho kualidade. Karik irmaun, karik RTTL mak iha kondisaun ruma. RTTL, hanesan ohin ha'u hatete, hanesan kanál ofisiál Estadu nian, nia tenke iha kondisaun, tenke iha. Tanba ne'e maka husi rezultadu ne'ebé, avaliasaun ne'ebé ami halo durante ne'e, sira iha. I preparativus ohin relatóriu ne'ebé to'o husi RTTL katak sira-nia preparativus to'o ona 95%, i hela 5% atu hadi'a. I dia 11 prontu ona atu bele hala'o. Ne'e husi kanál ofisiál Estadu nian, ne'e ka? Entaun, será RTTL labele kompete iha konkursu? Tanba prosesu ne'e presiza rekizitus ne'ebé naruk. I FIFA maka depois bele hatete ida ne'ebé iha kapasidade. Tanba hanoin sira mak irmaun Nilton bele esplika di'ak liután. Maibé prosesu ne'e, nasaun ida-idak ne'e iha nia média ne'ebé ke halo kompetisaun. I RTTL momentu atu halo kompetisaun tanba Eto manán ne'e komesa kedan iha 2000, kleur kedan ona, entaun ne'e kontinuasaun. Ne'ebé, karik iha 2026, 28 mai fali Euro Cup maka karik loke, FIFA loke fali oportunidade, Estadu liuhusi RTTL bele kompete fali. Atu konfirma tan, kontratu loloos ho Eto Telco ne'e hira karik loloos? Estadu tau orsamentu ba Copa Mundiál ne'e tinan-tinan, tinan rua, tinan rua tau. Tinan ida-ne'e tau 200 mil. 200 mil atu bele hanesan servisu hamutuk ne'e iha kustu ne'ebé apoiu ba ita-nia servisu hamutuk ida-ne'e. Hanoin irmaun Nilton bele. Bem, prosesu ne'e liuhusi prosesu konkursu. Konkursu ne'e loke la'ós de'it ba rai-laran. Sira loke ba mundu tomak. Tomak. I Timor, iha tinan barak ba kotuk, ita la kompete entre ita iha ne'e. Maibé ita mós kompete ho instituisaun média sira husi rai-liur, ne'ebé hakarak mós foti direitu Timor nian, mas depois sira fa'an fali direitu ne'e ba Timor. I antes de 2018, prátika ne'e hanesan ne'e. Maibé iha 2018, Eto Telco, depois de eziste, Eto Telco komesa aproxima direta ba instituisaun ne'ebé trata kona-ba direitu broadcasting nian. Ami aprezenta ami-nia an dehan ami mós hakarak ba direitu, em vez de ita hola fali husi direitu ne'e hola fali husi ajénsia ruma iha Ázia, iha Ázia nian. Entaun, sira konsidera ida-ne'e i sira fó oportunidade para ita halo bidding direitu ho sira. Copa Mundiál de agora ne'e, ami konfirma kedas desde 2018, la'ós 2022. 2018, Eto Telco konfirmadu hanesan empreza ne'ebé manán ami kompete ho empreza ABU, husi Asian Broadcasting Union. Union. Ne'ebé ami manán tiha sira, i ami hetan lisensa ne'e, ami desde kedas 2018. I prosesu mai to'o iha ne'e, nia prosesu ne'e mai to'o iha ne'e, ami formaliza de'it nia prosesu para atu bele hahú fó broadcasting ne'e ba públiku, ba timoroan hotu, maibé limita iha de'it ita-nia rejiaun. Agora, limita de'it iha ita-nia rejiaun, depois ita haree tanba ita iha kanál públiku ida, ne'ebé pertense ba Estadu. Ami hanoin dehan, em vez de ami halo mesak de'it, talvez ami bele partilla ho RTTL, tanba RTTL mós hakarak fó servisu ida-ne'e ba ita-nia sosiedade, i lakohi hela de'it iha kotuk. Tanba ne'e maka liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun, komunika mós ho ami, i ami mós acha, la'ós foin agora, tinan hira ba kotuk mós ita halo tiha ona. I entaun ita partilla kustu, partilla kustu ne'e. La'ós Estadu de'it mak hasai osan ba hola direitu ne'e. Direitu ne'e ami hetan ho valór 600 mil dólares amerikanu. Governu kontribui de'it 200 mil, i ami hasai 400 mil para timoroan bele asiste Copa Mundial. Portantu, nia prosesu ida-ne'e la'ós ami bá manán, para depois ami mai hetan fali osan husi Estadu, lae, ne'e la hanesan ne'e. Tanba se ita halo kálkulu matemátika, ami hasai 400, ami hetan de'it 200 husi Estadu, signifika saida? Ita hotu-hotu bele halo de'it análize ida-ne'e. Portantu, nia objetivu la'ós puramente negósiu, tanba ita hatene iha ita-nia rain nia ekonomia halo nu'usá. Maibé ita halo ida-ne'e liuliu ba asaun ema bolu empreza nia CSR, Corporate Social Responsibility. Ami mós tenke responsabilidade perante sosiedade. Saida mak ami bele halo, ami sente dehan espetákulu mundiál ka festa boot ida-ne'e, ami bele kontribui para bele fó animasaun ne'e ba sosiedade, ami halo. Ida-ne'e maka hodi ami garante tiha ita-nia direitu ba broadcasting ne'e, maibé ami partilla ho governu. Klaru, governu komu iha orsamentu uitoan, sira mós hakarak hakmaan prosesu ne'e, maka sira kontribui ho kustu ne'ebé ami konkorda, sira kontribui 200 mil. Kontabilidade ida-ne'e aberta, ita lalika taka, ami iha akordu ida ho FIFA ho 500 e tal mil, fora de kustus teknikál. Kustu teknikál sei iha tan por volta de 60 e tal mil, ne'e? Portantu, no soma totál, 600 mil dólares amerikanu, para atu hetan de'it direitu hodi fó transmisaun ida-ne'e ba ita-nia sosiedade ka komunidade. Se ita la hetan, ema liur bele hetan. I depois, ema liur hetan, mós ita kuandu uza ema nia servisu, ita sei selu, hanesan uluk-uluk sira-ne'e, ita selu ba empreza sira ne'ebé mai fa'an sira-nia plataforma ne'e. Maibé se ita kontinua hanesan ne'e, ita ko'alia kona-ba ita-nia soberania, ita sente hanesan ema maka mai halo fali atividades ne'e sein iha kontrolu ruma husi ita. Tanba ne'e maka ami hamutuk ho empreza Etotelco, ami hanoin dehan di'ak liu ita tenke sai na'in ba direitu broadcasting ida-ne'e, mezmu ke iha kustu balun, maibé ita iha empreza grupu lubuk ida ne'ebé ami bele tau hamutuk uitoan-uitoan, hodi bele hetan direitu ne'e. Maibé importante liuhusi atividades ne'e maka oinsá ita bele lori atividades desportiva boot liu iha mundu ne'e, hodi ita-nia komunidade bele asiste em diretu, hodi bele akompaña atividades ne'e, diverte hamutuk, hodi asiste festa ida-ne'e. Portantu, ida-ne'e maka objetivu husi atividades ida-ne'e, i dala ida tan, ha'u ohin dehan tiha ona, lori fali federasaun nia naran, hakarak agradese no governu, no mós Etotelco, tanba ho kooperasaun sira hanesan ne'e, ita bele lori espetákulu mundiál ida-ne'e ba ita-nia sosiedade sira. Portantu, mai ita hotu diverte hamutuk, i ita hein katak ita bele festeja to'o iha nia finál. Hamutuk iha kanál sira ne'ebé prontu ona atu fó ita-nia mundiál ba ita-nia sosiedade timoroan tomak. Ok. Kolega sira, iha tan buat ruma, se lae, ha'u hakarak agradese, portantu, ba kolega sira hotu, ha'u mós agradese ba Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, irmaun Nilton, Eco Telco, ho RTTL. Ha'u hanoin, kolega sira, ita-nia enkontru ne'e hanesan mós inísiu oinsá mak ita atu hahú fó sai festa mundiál ne'e ba públiku. I bainhira informasaun sira ne'ebé kolega sira sei fó sai, ita balun oras ne'e daudaun halo hela live streaming, balun orsida sei fó sai, ha'u hein katak informasaun ne'e sei to'o iha komunidade sira la'ós de'it iha nivel, i tanba hanesan ohin prezidente hatete katak ita la uza satellite, ita uza terestriál, antena iha liur. Ne'ebé ba maluk sira tomak, maluk husi iha sidade no to'o iha áreas rurais, tantu ita uza antena, bolu dehan antena luar. Ne'e antena luar katak ita liga antena luar iha ita-nia uma leten, depois mak ita liga mai televizaun. Ita la uza parabola tanba se ita uza parabola ne'e ita labele hetan, i ne'e mós labele hetan, labele uza duni tanba selae nia sai to'o iha rai seluk. Tanba nasaun ida-idak iha ninia direitu transmisaun ida-idak iha. Ne'ebé ha'u hanoin se la hetan buat ruma atu husu, obrigadu barak ba kolega sira, obrigadu mós ba prezidente, irmaun Edmundo, ho xefe husi RTTL, ami hein katak ita-nia sorumutu ohin benefísiu mós ba ita, i mós ba ita-nia públiku sira. Obrigadu barak i loron di'ak. Iha snack ba kolega.